ussan-akini d lweqt uzemmur, belqaḍ uzemmur, mais ma yella ugeffur akkagi, ur tezmireḍ ara ad tleqḍeḍ azemmur, donc il va être reporté. Llan wid i d-yettawin des congés spéciaux, ttruḥun-d di tamiwin yemxalafen n tmurt bac ad d-kkin deg ulqaḍ uzemmur. Mlaleɣ-d ussan-agi yiwen umeddakel, yiwen uḥbib, acḥal aya ur t-walaɣ ara, iruḥ-d, nniɣ-as: "D acu i k-id-yewwin akka i ccetwa, deg ugeffur, a nnat, truḥeḍ-d ar dakini, ar tmurt?" Yenna-d: "Teẓriḍ d acu?" Nniɣ-as: "D acu?" Yenna-d: "Ruḥeɣ-d ad leqḍeɣ azemmur." Mačči d, ur riɣ ara akk ɣur-s ad d-iruḥ ad ileqḍ azemmur. Axaṭer ad iruḥ lǧiha n Wehran, a nnat, yebɛed, yebɛed, ça coûte cher, et cetera. Mais nniɣ-as: "Amek, d-taɣeḍ kan zzit uzemmur dinna, neɣ ad k-t-in-awin, au lieu ad teddiplasiḍ, yeɛni ad d-truḥeḍ arma d dagi." Yenna-d: "Non." Yenna-d: "C'est la valeur-nni, ajmaɛ-nni, imi ara d-nejmeɛ azemmur, avec, yeɛni ad nemlil d wid nettili, ad nqeṣṣer, ad neffeɣ ɣer berra, ad d-iwet cwiya lhawa n berra, mačči ad neqqim kan akka dagi di temdinin, Tizi Wezzu, Wehran, Lezzayer, kulci, kulci, kulci ar daxel deg uxxam kan, ffeɣ ma teffɣeḍ, ssuq, dagi d ssuq, dagi d amdegger, et cetera, et cetera. C'est vraiment extraordinaire. Donc, iruḥ-d, yenna-d: "Ruḥeɣ-d ad leqḍeɣ azemmur." Hadi hiya. Ad yelqeḍ azemmur, nniɣ-as: "Wellah ar steɛṛfeɣ yes-k." Pourtant, c'est un cadre, c'est un très bon cadre, yettaɣ idrimen u kullec. Mais yenna-ak ad ruḥeɣ ad leqḍeɣ azemmur. Ur ttaǧǧaɣ ara azemmur-iw. Ur t-id-yenni ara akk wakini, ha? Nekki kan s d-yerna ciṭuḥ. Ya, ur ttaǧǧaɣ ara azemmur-iw i zzerẓur. Tura zzerẓur, d leɛbad zzerẓur, ha? Ẓriɣ kan, yella yiwen un phénomène diɣenni, neɣ deux phénomènes icudden ar welqaḍ azemmur. Alqaḍ, un phénomène amezwaru, aṭas n wid i d-yetteḥnuccugen ɣellin-d ɣef tzemrin, surtout tulawin, ttḥadaremt. Yiwen, nekk ur ruḥeɣ ara ar sbiṭar ar dakini, d yiwen i yi-t-id-yennan, yenna-d: "Wellah ar ɛeddaɣ ar sbiṭar, ar ufiɣ mačči d kra i d-iruḥen, wa yerreẓ deg ufus, wa d aɛrur-is, wa akka, wa akka." Ayɣer? Ay axaṭer iruḥ ad ilqeḍ azemmur, mačči ad ilqeḍ kan, yuli sufella n ttejra, umbeɛd ttejra iḥnuceg-d, yeɣli-d, tessiweḍ-it ar sbiṭar ad idawi. Donc, wagi, c'est un phénomène amezwaru. Phénomène wis sin, llan wid i d-ileqḍen azemmur, ad t-gren dans des sacs, akkenni, icebḥanen, ad t-ffren akka dinna kan deg winnat, di lexla. Llan wid i d-isɛeddayen deg yiḍ, ttakren-t. Ttḥadarewt iman-nwen, ma tleqḍem-d azemmur, ilaq ad t-tawim yid-wen ar wexxam, bac akken ur wen-ttawin ara, ur ttawin ara leɛtab-nwen. Donc, voilà le